Nazan Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi Nazan Hanım benim yaklaşık olarak bir yıl aşkındır hormon protezi kullanıyor. Hazır gelmişken hemen kendisine sorular soralım. Buraya gelmeden önce bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaratıyordu? Ne gibi çözümler aradınız? Sonra bize geldiniz, neler değişti? Bunları şöyle bir kısaca toparlayabilir misiniz? Tabii aşırı bir horlama vardı. Bu horlama böyle kükreme şeklindeydi. Hani kendi horlamama kendim uyanıyordum. Tabii dolayısıyla eşim, yan odada yatan çocuklarım, herkes rahatsız oluyordu. Uyanıyordum, tekrar devam ediyordum, tekrar Peki oluyordum. tıkanıyor muydunuz? Tıkanmalar oluyor muydu? Tıkanıyordum. Peki ne yaptınız sonra? Bunları yaşadınız sonra ne bir gibi çok? kulak burun boğaz hekimine gittim. Ondan sonra işte tetkikler yapıldı. İlk laboratuvarda yattım bir gece. Uyku apnesi teşhisi konuldu. Bu da biraz fazlaymış oranı. Ondan sonra maske önerdiler ama ben maskeyi kullanamayacağımı bildiğim için hiç alma şeyin teşebbüsünde de bulunmadım. Sonra Mersin'e seyahate gittik. Eşimin kuzeni o Mersin'den kalkıp buraya gelmiş vasıtayla. Ben de ondan dedim. Yani ben çok yakında... Kuzeninize de yapmıştım ben protez. Evet. O da kullanıyor. Bana gösterdi. Ablacığım çok rahat ediyorum. İlle sen de gitti. Hemen seyahat dönüşü geldim buraya. Peki neler değişti hayatınızda protezle beraber? Allah sabahları böyle çok huysuz, gergin, uykumu almamış olarak kalkıyordum. Evet. Ondan sonra daha sakin, böyle relax. Daha mutlusunuz. Evet, daha mutluyum. Peki horlama sesi ve tıkanmalar Hayır, nasıl? hiç yok. Hatta tuvalette kalkan aile bireylerime söylüyorum, bir ses bir şeye duydunuz mu? Hayır anne diyorlar. Şimdi güzel o zaman. Evet. Teşekkür Memnun ederiz. olun. Ben Sağ olun. size çok teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi beni kurtardınız bu dertten. Rica ederim. Sağ olun. Öyle, sağ olun. Dayanılacak gibi bir şey değil çünkü. İnsan hayatı Torunum olsa bile etkiliyor. küçük, 2 yaşında, beraber bazen koynum alıyorum. Anneanne horluyorsun diyor, böyle dürtüyor filan minik parmaklarında. Olsun. Şu an her şey yolunda. Her şey yolunda. Çok Sağ teşekkür olun. ederim. Teşekkür Sağ ederiz. olun.